Questo qua. Oh, chisto è 'o mio, eh! Guarda che tene ccà! Chisto è 'o mio, eh! Stu pentagramma. Hai visto? Hai visto? Casa casa. Chisto famme chello che vuoi, indifferentemente. Questa è la calligrafia. Hai capito? Anzi, non sapevo che tenevi questa carta, l'ha già firmata. E che non si scaglia, ma no. No, non fa niente. Non fa niente. Vai, mo vado giù assai. Qua ci stanno i film di Gigi Pisano, i Libera Boy, Taglia Cioè, questa è la storia. Sì, ma indifferentemente la canta ancora in me. Sai me? Non me lo vedi? Funziona questo? Meno male c'è il compagno, no. Dai, ah. Questo è registrato là, guarda. Questo regista, questo regista. Però non c'è una manca una lira. Non fa niente. Tanto non chiami presso. Tramonta luna e noi per recitare l'ora di masce restammo mano in mano senza tenere coraggio ci guardare fammi vedere che vuoi indifferentemente tanto saccio che sono ma te non so più niente e dammi sole non aspetta di male che indifferentemente se tu m'accidi non ti dico niente. Facciamo lì perché non cose sono. E ride pure, mentre mi scippa via che so non sente più dolore e non tengo più lacrime per te. Sono 2 anni che non canti. Pure io. 2 anni che non facevo i concerti. E dammi sole, non aspettati mai, che indifferentemente se tu m'accidi non ti dico niente. E indifferentemente io perdo a te. Voglio la verità. Poi invece mi risolto che gli altri. Comunque, a me mi è piaciuto quando hai fatto tu fai l'americano. Se tu fai l'americano, canta una canzone tu, mica ci canta io. Così canti ti mortifica. lascia. Fammi un po' Ma Maraveglia. che piacere mi ha fatto. Che tu dai Maraveglia, non mi ricordo. Non ora non Ah, ora la più alta che c'è, quella che volete voi. Dai, ricordate di Maraveglia. Non è campagna mare, È alta, è alta. No, forse non è campagna. E per sto mare verde senza fine, sogno da vita mia. Vai, mi torna la coppa. Allora, coppa. Non è campagna e mare, mare verde. È bella questa canzone. Mi ha fatto conoscere per tutto il mondo. Non fedele. America, America, quando arrivo niente. Che lontana si perde, sotto il cielo d'estate. Più alto. Non campa. Non è campagna e mare, mare verde e calda, non morse d'erba nascono le fronde, con donne che non cantano se verde, sotto cielo sta. E questo mare verde senza fine. Pure sta misa notte. Tremane passione, da stregno si mane, e o mare verde c'è grande, c'è verde abbracciata così. Madonna mia, ma come sono forte! Madonna mia, che cosa E di meno facessimo una serata in televisione Ah, così, così. si arremotasse tutte cose. Mannaggia miseria, Mamma mannaggia. mia, Mario, a me mi fa sentire che. Qua. Asce, Come c'è di me asce. Esce, Margarindò e poi va a do diesis, guarda. Si dorme, com'era? No, no, è basso. Si dorme, si non dorme, bella mia. Siente ma un momento che sta Ma è bella questa canzone. Chi te va bene assai, sta mia via. Come cantare una canzoncella d'oro. Assai dormendo, non si scenate. Si fa la stella, non si può aprire. Mamma mia. Per un ricamo stamattina, scende da bella Mamma mia, che canzone, eh. Cambro armene che sono queste cose. Sono opere. Basta, basta. Sentite, No, ma dava veramente. non si può spiegare, non si può spiegare. Io sono 2 anni che non canto. Da quando è venuta la pandemia, ha pigliato la voce, ha detto chiudiamo il balcone. Ma così, a 80 anni, e chi sei musicista, sa può fatto su e cose. Vero che è una voce studiata, calcolata, misurata e io che sono intelligente come lui dico guarda che tu muoio a cantare e che le dice io sono pronto, tu sei Chissà, pronto. tenendo un garage, capito? A tenere parcheggiare, guarda cosa piglia. Sì. Chissà che la cosa che facessimo a Canale 5 a Viva Napoli. Ma io- E che Questa qua. No, questa è scesa, quella è Mare Chiaro. All'aria e E questo è Marigliano. No, sponda la luna mare chiara, ora mi dice c'è l'amore. Azzo. Tronco 20 euro, ma Quando Sponda la luna a mare chiaro, ora mi dice c'è l'amore. S'arrevota l'onda del mare per la brezza Quando spunta la luna a mare chiaro, a mare chiaro c'è sta una finestra che appassiona mia tuzzolera, un garofano d'oro, in una testa passa l'acqua per sotto e non voleva. A mare chiaro c'è sta una finestra. E va! Chi m'ha da papà, chi m'ha da papà? Per la segreteria. Non c'è prezzo, mamma mia. Quelli cantavo, sto più forte di te. La chiama pure i frate tu, i nipoti, tutti quanti insieme e andiamo a fare una casa. E opere. Allora io ne cucinando parlando proprio, mo dico no, si cucinasse come canta, cioè si cantasse come cucina.